Yes. Satu tiga ya. Shalom amanginang. Shalom. Tapukama parmingguata di bagasan sadarion. Marede mahita sian buku ede nomor 15 ayat sada sahatrodi ayat tolu. Suara
hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon nina Tuhan Jehova, yang go halak partigori, mangoludo binahen ni parsihohotonna marha porseaon. Alai anggo dihalak perjahat, dangadong hasonangan. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, amanami na di Banua Gijang, hupangi dohami tuho, sailehon matuhami todi ni hasitongan dohot dame, asatakas hubotohami naso lomoni roham, jala urupi mahami mangulahoni sian nasa gogonami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 20 tolu ayat 2 dohot tolu. Tatangihon ma songon sikat nipatik di hari mingguon, natar surat di 5 Musa 20 sia ayat sia, songonon madidok. Ipi dohamu luhutna, jongjong sadarion diadopan ni Jehovah debatamunai. Aka idukmuna, aka margamuna, aka situamuna, aka panuturimuna, rodi sadok Israel sada-sada. Atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata laho mangulahon naho bartu patiknai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naho bartu patikmi. Amen. Tauduti mamarede sian buku ede nomor 677 ayat sada dohot opat. Tuhan Yesus maju,
tato poti madosata diadopan ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan, sitopa nasa na adong. Paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolong manopoti dosa nami. Akan nahu ulah hami, marhitesian pangalasion nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nang sian pakateon nami na soture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtudo hona uhum hami. Alani dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi dohami nuaing alani i. Asi maroham dihami ale debata nami. Pardenggan basa jala parasi roha doho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sesa madosa nami saluhutna. Jala suruh matod di porbadia tu roha nami be. Asa tarbahen hami mangoloiho di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe sahat hami tuhanguluan nasora suda. Napi narbaga-bagam diakan naporsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Musat pe akadolok jalahumutal akarobean. Alai anggo parasi ni rohaku nasotu pamusat sianho. Jala pada ni hadameoku nasotu pa humordit nina Jehoba siasihi o. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 476 ayat sada tabatolo. Tatangihon ma hatani debata songon turpuk epistel di mingguon ima natar surat di sada Tesalonika tolu mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 10 tolu tajahama marsikat soreng. Ala nasotar taon hami besi hol nami denggado rohanami holan hami majolo tading di huta Aten. Gabe husuru hamima si Timoteus anggina na jalan paposon di bata magobason barita na uli na sian Kristus asa dipatogu rohamu na jala dipodai hamu marhaposeaon. Asa unang diunggilhon aka haporsuhoni na deba sian hamu ay diboto hamu dotusi dohita dipadiri.
Ay di tonga-tonga tamuna dope hami nunga kulumbakon hami sian tuhamu. Nanay masa aka haput suhon tuhita. Songonau masa tutu patar di jolomuna. Di baheni dang tartao nau be gabe husuru nama manakasi haporseaon muna. Atik beha naung diujuni si pangujuni ihamu. Gabe magopo maon nahuhalo jahok kami. Alay, dumulak si Timoteus tuhami sian hamu, dengan do dibaritahon tuhami haporsean muna, dohot holong ni rohamuna, akuk ni i dibaritahon do bojumuna, marningot hami dohot sihol ni rohamuna. Naing idon muna hami, songon hami nama sihol di hamu. Disima tarapul hami marningot hamu aleak kadongan. Dibahen haporseaon muna. Nang pe didodoni ragam ni hagogotan dohot haporsuhon hami. Ay namangulu hami way, ang gohot hamu jongjong marojahan di Tuhani. Ai hamu leteo diama tarlehon hami tu debata balos ni saluhut halalas ni rohanami marningot hamu. Borngin dohot alian. Asa anghiat idon nami bohimuna laos pati koson nami ia adong dope hakurangan ni hapersean muna. Alai debata amata sadiri doho tuhata Yesus mapabuluson lakanami tuhamu. Alai digohi jalalam ditambahi Tuhani mahaholongan ni rohamuna sama hamu nang pisalukut songon holong ni roham nami dihamu. Laho patuguhon rohamuna gabe sohasurahan marhabadiaon di jolo ni debata amata. Dinaroi tuhata Yesus rab dohot saluhut aka nabadiai ido sahatna. Martua do na tumangihon hatan di debata jala nau peopsa. Amin. Mari demahita sian buku ede nomor 700 sada ayat sada dohot tolu. Tidakon ma haporseautai, songon nahina tidakon ni dongata sa haporseaon, disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehoba,
Ido ama pergogona sohatu dosan natumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus. Anak ni debata Jahoba nasasadai. Ima natinubuhon ni si Maria. Nagabe-gabean sian todi parbadia. Adorang sohabubuhan. Ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni Silatus. Namate terpajal do ibana di hau pinor silang. Na tua tubanotoru dung ditanom. Na mulak mangolu diari patoluhon. Na manaik tu surgo. Lahudul tu siamun ni debata Jahoba. Amanai pargogo na sohatu dosani. Disimai bana pai mamulak sogo tu tanoon. Manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditodi parbadia. Jala adong sada huria nabadia. Huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia. Dohot dihasesani dosa, dohot dihatai nama dok. Mulak mangolu dosogot daging ni halak naung mate. Dohot dihangoluan nasora suda. Amin. Kor paropuan.
Tabegema tik-tik di Minggu Sadarion. Parhalado HKBP Serpong, Pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat madoti permingguan di Bagas Joro, dohot na patupon permingguan di Bagesta Ganup Marsada-sada. Lausuhut Pasahaton nami, sian Parhalado, selamat ulang tahun. Tu ruas Nihuria, nama ulang tahun di hari Hatu Tubuh, dohot nama ulang tahun Parsarepion di Mingguan. Diramoti jala di pasu-pasu tuhat tama hita saluhutna. Tikting Minggu 20 sia Juni 2025. Sada, Guarni Minggu. Sadarion Minggu 20 sia Juni 2025. Masuk mahita tu Minggu 2 dung Trinitatis. Trinitatis nomor lapatan hasitolu sadaon ni debata ama anak dohot todi perbadia. Topik Minggu Sadarion ima setia mangiuton dohot makubasi Tuhani. 2. Tikting Parbagason. Tiktik parjolo dohot paduahon. Neng majalo pasu-pasu Parbagason ima. Payan manosor Simamora. Ruas ni HKBP Said Nihuta, Resort Said Nihuta. Yanakoni Amang Sarif Simamora, Inang Situa, Rialam Boru Purba Nainan, Dohot Kristin Simajutak, Ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong, Boru ni Amang Lukman Simajutak, Inang Hotma Tio Boru Siobing, Sianwik Parserahan. Pasu-pasu Parbagason, di Patupa di hari Rabu 2 Juli 2025, pukul 10 WIB, di Gereja HKBP Said Nihuta, Resort Said Nihuta. 2. Tikting Parjolo dohot paduahon. Neng majalo pasu-pasu Parbagason ima, Beria Martua Silaban, ruas ni HKBP Silaban, Resort Silaban. Yanakoni Amang Bernard Silaban, Inang Riyama Siburian. Dohot Septriani Gultom, ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong. Boroni Amang Markus Gultom, Inang Hedi, Rasmaida Hasibuan, Sianwik Parserahan. Pasu-pasu Parbagason di Patupa di hari Sabtu 5 Juli 2025, pukul 10 WIB di Gereja HKBP Silaban, Resort Silaban. Tolu, Ruas Nataba. Mamuka Sadarion Minggu 20 sia Juni 2025. Nunga di jalo gabe ruas ni HKBP Serpong. Tulusada, Deborah Angelina Giovanni Sihotang. Nomor register sada tolu 5, ruas Parguru Sian Gereja Pentakosta Indonesia, Sidang Babelan. Masuk wik Parserahan. Nunga di Padadaon nakin di permingguan pukul 8. 2. Keluarga Rimson Beninton Simanjuntak. Inang Narti Boru Situmorang. Nomor register sada tolu onom, Pida Sian HKBP, Jawa Maraja, Resort Nagojor Distrik 24 Tanah Jawa, masuk Wiksion. Turuas baru, Jongjong Manasida. Tolu, keluarga Christian Siliotonga, Inang Rosalia Tri Oktaviani Borusitorus. Nomor register sada tolu pitu, Pidasian HKBP Rantau Prapat, Resort Rantau Prapat, Distrik 26 Labuan Batu, masuk Wik Judea. Turuas baru, Jonjong Manasida. Melate. 4. Septriani Gultom, nomor register sada tolu walu, Ruas Parguru Sian Gereja Katolik Stasi Santo Yosep, Siarang-arang Rokan Hilir Riau, masuk wik Parserahan. 5. Kristin Simanjutak, nomor register sada tolu sia, Ruas Parguru Sian GPDI Eprata Depok, masuk wik Parserahan. 4. Ruas Napida.
Mamuka Sadarion, Minggu 20 sia Juni 2025. Keluarga Pelotar Naibaho, Ina Marsinta Mida Parulian Pasaribu, dohot 2 halak Ianakon, nomor register 0 sia sia walu, Wik Yerusalem, dan betar surat nasida gabe ruasni HKBP Serpong. Ala nungapid dan nasida tu HKBP Tapian Nauli Sunggal, Resort Tapian Nauli Sunggal, Distrik 10, Medan Aceh. 5. Pertukaran pelayanan Perjamita HKBP Resort Serpong. Di hari Minggu Sadarion, 20 sia Juni 2025, Patupaun Nihuriata do pertukaran pelayanan Perjamita di HKBP Resort Serpong. Jala disude kebaktian Minggu Umum Patupota Madua Hali Papungu Pelean. Pelean Naparjolo amplop biru, Tuhuria dohot pusat, jala pelean Napaduahon amplop ungu lau mangurupi kas HKBP Resort Serpong. Onom Perjamita di Permingguan Sadarion. Perjamita Sadarion di Permingguan pukul 10 sadawib, Ima Pendeta Reni Nainggolan, Nasida Ima Padita Sian HKBP Resort Lontung Batu Manupak, Distrik 2 Silidung. Jala Pandita Nihuria HKBP Serpong, Makobasi di sada Pendeta Sarlen Lumantobing Permingguan pukul 7 dot pukul 10 di HKBP Pakujaya Resort Serpong. 2. Pandita Rahmat Simanukalit kebaktian pukul 8 30 WIB di HKBP Lipo Karawaci Resort Serpong. 3. Pendeta Valentina Hutasoid kebaktian pukul sia di HKBP Pospel Bintaro Resort Serpong. Itu Basar HKBP Resort Letung Batu Manupak Distrik 2 Silidung. Di Bagasan rangkap papunguhon dana tu pembangunan gedung sekolah minggu HKBP Resort Letung Batu Manupak Distrik 2 Silidung Sadarion Minggu 20 sia Juni 2025, untuk sidung kebaktian pagi pukul 8, doat kebaktian siang pukul 10, sada, di Patupa do Basar berupa bubuk kopi hasil tani jemaat HKBP Batu Manupak. Dihirim Uriado, dukungan Sian Sude Huria di Basaron. Informasi terakhir, untuk kopi puji Tuhan, nggak habis be, amanginang. Jadi molo adong ruas nanaing memesan boy manot tu situa parhado wikna. Walu kebaktian Padang Remaja. Di hari Minggu Sadarion 20 sia Juni 2025 pukul 6.30 1 pukul 10 WIB Patu Pauni Remaja HKBP Serpong do kebaktian Padang di Kebun Kepik. Gunung Sindur Bogor. Ulon kebaktian Padang Remajaon, niuluhon ni Inang Padita, Lucy Meliati Panggabean. Sia, pasahat ulos ni holong turuas nama rumur 70 tahun. Di hari Minggu, Sadarion, 20 sia Juni 2025, di Permingguan pukul 10 sadawib, Patupauni Huriata do acara pasahat ulos holong tu 2 halak ruas ni Huria nama rumur 70 tahun. 10 boa-boa taringot tu ujung ni skorsing. Hobar tu sermon parhalado HKBP Serpong na di hari Selasa 24 Juni 2025. Taringot tu ujung ni skorsing sian hasituan saleleng 3 bulan. Mamuka Minggu Sadarion 20 sia Juni 2025. Parhalado HKBP Serpong, majakon mula situa Leonard Pangiutan Sirait, mengguruti ulauna songon sahala situa di HKBP Serpong Resort Serpong. 10 sada, ibadah tim doa HKBP Serpong. Di hari Senin 30 Juni 2025 pukul 10 sia WIB, marhitejum di Patupado ibadah tim doa HKBP Serpong, khusus menanyakan aka ruas ni Huria nama kirim hamalumon sian aka parsahiton.
ibadat tim doaon ni ulon ni amang padita sarlen lumban tobing hugok penghamima aka ruas dohot parhalau do ni huriata madohoti ulaoni. 12. Pendaftaran katekisasi sidi reguler tahun ajaran 2025-2026. A. Huriata HKBP Serpong nunga dibuka pendaftaran katekisasi sidi reguler tahun ajaran 2025-2026. Tu aka ruas ni huria naumarumur 14 tahun, tu gijang boyma mendaftarhon dirina tu kantor sekretariat ni huriata. Pendaftaran ditutup di hari Senin 30 Juni 2025. B. Tu aka yanakon ni huriata nang tamat SMA, natongon kuliah, no karejo, nunga dibuka huriata kelas katekisasi sidi khusus. Tu tahun ajaran 2025-2026. Pendaftaran ditutup di hari Senin 30 Juni 2025. 10 Pakobasion Pertangyangan Week. Patopon ni huriata do Pertangyangan Week masuk pukul 20. Rabu 2 Juli 2025. Week Ebenezer, tuan rumah keluarga Tony Butar-Butar, Inang Rosmawati, Boru Neborhu. Week Philadelphia, keluarga David Firdaus P. Situmorang, Inang Sarta, Nur Delila, Simamora. Dohot keluarga Aduan Sibarani, Inang Juliani, Pangaribuan. Week Patmos, keluarga Henro, Sahat Parulian Lumban Tobing, Inang Riyama Oktaviani Sihotang. Dohot keluarga Yosua Raja Halomoan Sirait, Inang Jelita Simorakir. Kamis 3 Juli 2025. Week Sion, keluarga Freddy Nababan, Inang Nomi Novita Boru Sitepu. Week Jerusalem, keluarga Nyonya Pangaribuan Ratnasari Boru Butar-Butar. Week Nasaret, keluarga Johannes Sutarman Napitupulu, Inang Rita Boru Sitorus, keluarga David Perlindungan Aritonang, Inang CST, Silvana Morenta Lumban Tobing, dot keluarga Espikal Siaan, Inang Susi Rusmani Boru Sitorus. Week Battle, keluarga Adolf Budiman Pangaribuan, Inang Rita Sianipar, dohot keluarga Edward Silalahi, Inang Rosemary Boru Panjaitan. 14 PA PHD NHKBP. Di hari Sabtu 5 Juli 2025 pukul 10 siawib, NHKBP Serpong neng patupaon PA PHD. PA PHD on dipatupa di ruang sermon HKBP Serpong. Jala diuluan Pendeta Rahmat Simanung Kalit. Alani khususai hamima aka naposobulung ni huriata asarenta lo mandohoti PA PHD naposobulungi. 15. Pelian khusus. Di hari Minggu 6 Juli 2025 di Ganup Parmingguon di Patupa 2 hali papungu pelian. Pelian Parjolo, amplop nabalau, tuhuria dohot pusat. Jala pelian paduahon amplop na kuning, lau mengurupi dana pembangunan huria HKBP Serpong. Saplonom bisa sambut ASM kalas onom tu remaja dohot remaja tu naposobulung HKBP Serpong. Alanau marujung tahun ajaran di pasikolan mardomu tusi akka yana kota sekolah minggu dohot akka remaja. Masuk ma tu pakobasion kategorial natu mibo. Seksi sekolah minggu dohot seksi remaja nek patupawon acara pisah sambut akka dakdanak sekolah minggu kelas onom masuk tu kategorial remaja, jalan asian remaja masuk ma tu naposo bulung. Acara pisah sambuton di Patupa
acara seremonial di hari Minggu 6 Juli 2025 di Parminggon nama godang pukul 8 WIB. Songonima suaranya tik-tik sadarion pakobasion parhepengon dohot warta pembangunan nasumikop tajahama di warta jemaat dohot warta keuangan naung di sagion di ganup WA ganup wik. Melihat. Songonari sahat mahita tu acara mangulosi ruas naung marumur 70 tahun. Shalom, Amang Inang, selamat hari Minggu di Hita Sudena. Shalom, Amang Inang. Shalom. Sa tu hita sadarion, tu acara pasahaton ulos holong, tu ruas ni huriata natongon marumur 70 tahun di bagasan bulanon. Patut dohita memuji debata, pasangat debata lah dilihat dope, pasu-pasu gajang ni umur, turuas ni huriata na boy merayahon umurna sampai 70 tahun. Jadi di bagasan sadarion, huria pasahaton ulus ma tu dua halak na marulang tahun 70 di bagasan bulanon. Jadi molhu bacahon nanong Roma 70 amang doh inang na marulang tahun di bagasan bulanon. Na parjolo nama ulang tahun amang Bosni Purba. Jolo ma amang tanggal lahirnya 20 Maret 1955. Wik Bethesda. Tusan ma amang tujuh. Napa duahon inang Esmin Pandiangan. Tanggal lahirnya 26 Juni 1955 Wik Kanaan. Minta tolong mah tu amang inang pendeta Valentina pasaton ulus tu amang do inang. Amang dan geser ke sana. Ya, silakan. So lima acara pasaton ulus yang huria tu ruas ni huriata moliate. Songonari tapapunguma peleata tuhuria dohoto pusat. Marede mahita sian buku ede nomor
740 tolu ayat sada rodi ujungna. Dameni debata na sumurong sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dohok pikiran munabi.
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita salhutna. Damang dainang adorang sohujaha turpuk jamita di minggu tas sadarion. Paluas hamu mahami satokin patadahon diri nami. Ya au ima padita reni boru nainggolan. Suami manangamata marga huta soit. Guru SD do ibana dan guru dok. Guru SD do. Di Tapanuli Utara, di Kecamatan Garuga, ima parujung ni Kecamatan Garuga, Tapanuli Utara. Jala doho do ibana naking manggadis kopi ih. Jala ala di ibana do ngehebis be kopi ih. Alay dang pula buhaya manginang. Boy do pede pesan. Jala saha doan noni di bagasan sa minggon. Songon sopi i COD nin nabuti. Tongoson nami doi. Jala pos do rohanami. Ikon habis do nahu tongos sami i haduan. Dang mula be tu pangaribuan. Di basa-basa Tuhan ima. Tolu dak danak dihami. Dua maboru sadama bawa. Ina masudi ya manginang. Mauliate madi Tuhan nih. Nunga dilehon hagabeon. Rakdo hami dohot amang situata. Amang de gultom. Imamang situata. Na pinaborha ni huria HKBP Batu Manupak. Selaku panitia pembangunan. Nang piano na manginang di marsalangat kita mula mariminggu. Patujolona huleon sada kartu na marisihon nomor rekening pembangunan balas marohamu nate inang patujolona doi saha don nok kopi alani i marsaur mahita do hatan itu hani di hatan itu hatai sada raja-raja bidu 10 ayat 15 rodi ayat 21 om mahatana disem alai ninna Jehovah matu ibana mulak maho tudalan mohian tukan Damaskus. Lao maho tu si jalamiahi si Hasael bahin raja gumonggom Aram. Miahi doho si Jehu anak ni Sinimsi bahin raja gumonggom Israel. Miahi doho si Elisa anak ni si Sapat sian Abel Megola bahin panurirang sikapmu. Jadi manang ise nama luas yan podang ni si Hasael. Ikon mate bunuon ni si Jehu may. Jala manang ise nama luas yan podang ni Jehu. Ikon mate bunuon ni si Elisa may. Akop ni tinggal do pehu bain di Israel 7,000 halak. Saluhu nai akanaso mangalopit. Ulu nitot na marsobatu baal dohot na sodung mangumma ibana. Dungi mardalan ma si Elisa siane. Gabe jupangsa si Elisa anak ni si Sapat tongon maningala ibana dohot 12 pasang korbo di jolona. Ibana sadiri mangolat-olat pasang na 12 hone. Dungi didapoton si Elia ma ibana. Laos dilikupon sape-sapena tu ibana. Dungi ditadikon si Elisa ma akahorboi. Jalamar lojong mangihuton si Elia di dokma. Ualo asau jolo mangummadamang dohok dainang. Asau ihutok kok. Dungi ninna si Elia ma tu ibana. Lau mahomulak ayahado nahubaini tuho. Dungi mulak ma ibana sian lebung na. Jala dibuat sapasang horbo laos dipotongi doi. Ula-ula ni horbaido dipake marmasak juhuti. Jala dilehon panganon ni akana posona. Dungi borhak maibana mangihuton si Elia gabe parhaladona ido sahat ni torpoke. Satia mangihuton dohot makobasi Tuhane.
Damang dainang heado hamu mabiar. Nang malay do hamu. Tang pula gajang jamitau. Heado hamu mabiar. Ya. Heado hamu marganggu ni roha. Bahaya, basa mabiar hamu mangalusi. Dakolan hea alay jot jot. Basa Batak ni sering do jot jot. Jala dang hola jot jot. Bajo jot tu mabiar. Do rua manginang siha biarata di ngulut taon. Do rua amanginang na jot jot mabaik kita mabiar. Nama baik kita marganggu ni roha. Mabiar Tuhan matean. Adong naso mabiar Tuhan matean. Adong naso mabiar mate. Sebahagian besar mabiar do hita mate. Mabiar molo jupang parsahiton sari hari maon. Pajoni Tuhan ni. Hamatean nama. Molo di hutan nami batu manukpak pangeribuan. Jonok garuga namanya. Tetanggaan. Pelosok di tapak nuli utara. Molo nunga borhat sahalak ruas. Marsahik dibuat tu rumah sakit. Apalagi operasi. Pitor hamatean nama. Sadi hari mak. Binegi kabar. Si rumah sakit tarutung nina. Itu rumah sakit tarutung do marubat. Perpangeribuan, pergeruga, persipahutar. Loy boto ham amangin. Musi nama baik kita mabiar moloro paru kilon si taonon si pikiran. Marganggu ni roha hita gabi mabiar hita madalani ngulu taon. Apalagi ma taringo tua kaya nakon. Nong tang umurna. Jadi ya doa manginang sahalak ruas roto hami. Inang padita tangi aku majo anak kon. Buaro inang. Wih tahe. Sohudok pengai boto inang eh. Pada ko boto dang si boto roha awon iku. Ko bobo mudo ni. Nga maru mur anak kon inang nasahon inang. Dang pula hudok angkanay ano gudang na tersinggung. Jadi dang ulan no majalang paditay di julo. Majalo kartu namay. Jadi tanya ko, cok, asaro si roka ni todina. Bahu tanya kon. 10 hari dipangido asa ditanya ko si roka ni todini anak kon nak. Tanya kon. Ido tugas ni padita. Parhalay ro tanya kon. Alay hudo ma. Idi oro anak mi no. Cuma katay jawab. Nga diului ho dong hamo. Nga binang. Ay namulag siya pangarato adwa winang padita. Di hutaw kiad do mangarato mau tu Jakarta. Tu Jawa. Dang dabo dope si roka ni. To di ulun songoni di sosoi na tora si anak ko na mangarato maho. Ni paksa-paksa asa Jepang doho si roka ni. To di na habe mula mo sa siya Jakarta tong dang dabot. Dui hudok koma. Nga dilului ho di dunia nyata. Dang rosi roka ni to dim. Lului jo di dunia na asing. Dunia lain ahamay. Dunia maya. Ati na di sido niku. Alana tung matsegudang do nang hupas-hupas pasangan husukun. Di dia do hamu pa Jepang huripu alamat di pabuat. Di dia do hamu pa Jepang niku tuh. Huripu na di Jakarta, manang di Banten, manang di Serpong, manang na di Diamay. Habi di Facebook. Bah, di dia doang pa Jepang, di Facebook. Bang boleh hati ma di Facebook bah. Gabi di dia serokak ni todi tu akan naposo ni naroha. Jadi ima jolo taringok tu naposo bulung. Jadi jok do tutu amang inang mabiar hita di pardalanan ni ngolut tahun. Yalah naking nung atas singgung taringok tu sirokak ni todi tarlumobi ni masa nuaingon dang pola akayana kota na posoibi na mabiar ale olo do naturasna. Naturas do no biar molo na posoi santai do ibana santai aja mak. Gak apa-apa masih muda nih nak. Ya, tapi orang tuanya sudah gelisah ini kapan.
Ya dong aku seangkatan nga 10 pahopuna. Ya au saya pedang. Adong. Sa umur aku nga opung siya donang, nga opung siya luhut. Habi iba. Dang adong dope. Naturas nama nagilisa. Nakawatir. Nababiar. So tung doon non. Sa tunamati aw. Dang mangoli gelek ko dang muli dang marpahopaw. Ima contoh akabiar ni rawa. Sebagian dope ya amanginang. Dang pola sude hudok ano pagajaku jami taon. Jala songoni matutu masa mabiar ni roha, ganggu ni roha. Dinaposo ni Tuhani di bagasan turpukon ima si Elia. Elia bawa doi manang perempuan. Nang modok-kodok dah muamang, inang. Si Elia bawa do manang perempuan. Bawa do, ale gudang do halak batak satebi dinadong sarupa guarni perempuan do di bain. Si Elia, ale molo dibibeli bawa do si Elia. Marganggu ni roha ibana alaniaha adong do si bos sirina. Di pardalanan ni pakobasyonna di tonga-tonga ni bangso Israel borha do si Elia masuarahon hata ni debata hobar tu guarnai lapatan ni Elia ima debatado Jehovah. Allah adalah Yahweh, Allah adalah Tuhan. Jala makilala mahit ibana holan sesada ibana nama HP, panurirang ni debata, marganggu ni roha ibana, marbiar ni roha ibana. Alai abanginang. Doktong do marpakirimon tu Tuhan. Gabe si sogo do si Eliaon alahatan ni nasitong. Jadi jok do binege na tua-tua madok si sogo do parhatan na sitong. Dia menyuarakan firman Tuhan kebenaran tetapi banyak orang yang benci. Termasuk Maharaja Ahab, Patihai Namanggonggomi, dohok jolmana si Isabel. Yala di patupa dibukti hon si Elia do. Pabua holat debatado Jahuba si Sobaon. Jauh mamarpungu bangsoi tudolo Karmel taidama isedo debata nasitong. Doho aka panurirang Baal, panurirang Asera, di patupa nasida pilihan si tutungon, manang pilihan ni sinasuda. Ido nasitong bawa debata. Jadi rak maju debata nasida. Ima panurirang Baal Asera alai dang maralus pajon nasida. Alai holan sahat tiki tu si Elia. Martagiang ibana pasahaton pilihan di Dolo Karmel. Sudah do pilihan ini. Tanda bahwa Tuhan benar ada yang dia sembah dan dia percayai. Dungi disesehati ma aka panurirang Baali. Dipotong, disembeli atau sudah mati. Dungi holan mabege baretai. Sogo marohani si Isabel. Jadi luar biasa do si Isabelon. Saplu sudah tahu mau padi tadak ya do pero ruas ni huria inang padi tanami. Ahai nang. Sadok iko si Isabel do guarni borukon ni nadak ya do pe. Adong do di serpungon. Satta bidai nang mulu adong guarna. Dak ya do pe adong ro ruas madok iko si Isabel ma guarni anak kon. Ala diingok do turpukon. Ya. Isabel itu seorang istri Raja Ahab. Amataido raja alai inataido na menguasai ya amataido raja panggonggomi alai Isabeldo na mengatur na memutuskan yang mempengaruhi suaminya untuk mengambil keputusan sadok iko mati do si Eliai nah ala nunga mati di bain panuriang Baal na tahap persia iko mati do si Eliai nah damang dainang mula pola rohata tuhita adong namadok tu hita iko mati doho nina. Baru tanggapatta. Mabiar do hita. Manang nata elusi ho parjulo mati. Manang rak mati hita. Nina te. Iko mati doho. Ala ni sugo ni rohana. Kana ulu dusungo ni unang majuale. Ala live streaming do nate. Au mabiar madok si dono ko no dibigir was nawi batu manupak. Ayo ulu dusungo ni amang. Harus sahala amata parlapo. Jadi amaton ya lau manogot mulak dang mulak butari, mulak butari mau lihat dope. Lau manogot mulak manogot.
ujungnya Jepang mah perbedaan di jauh, di keluarga. Tari mas minatai, harumati honin na kan. Alay hata doy. Molo di rohani natai lapo do atenang. Kadang aku kinadangol. Molo mati amatai, isi do narugi. Natong doy natai. Jadi molo pola roro hata madok tuita harumati honin. Pasti mabir roh hita. So tutuan non hata nion. Gabi mabir hita manang tu dia pe mabir. Mar pesawat pe gabi mabir. Mar kareta, udang boy do honon kareta di sonate di luar do kareta. Bolo di sok kareta api do. Par sepeda motor. Jadi gudang do persejari dong tu Jakarta nau tu luari do pe nga gudang kosakataku mau lihat mak. Esa puluh seda tahun nau di sididung. Rokon. Dia motor ta eda niku. Itu enak. Motor kok 2 bannya, di tempat kami 4. Enggak, itu mobil. Oh Tuhan, naruh aku mau lihat. Jadi jojo do tutu abang inang di pardalanan ning ngolutam molo didok harumate homate mau mabir do songoni masih Elia. Ujung na martabuni ma ibana sa tuliang bersembunyi dia supaya nyawanya selamat. Dia berusaha menyelamatkan nyawanya supaya dia tidak mati. Atong Roma Tuhannya. Di palua dosi Elia manginang. Nang pe ibana. Mabiar. Jala molota jaha do didok. Dia dorang suturpuko didok. Do nunga sai biali Jehovah. Buat nama tagonan hosaki. Dalam artian nunga Jepang be padilion. Padilion. Manang madile ibana. Tagonan nama au mate. Jadi yang mengenang hata mation, jo Jepang di hitam Batak. Apalagi na tua-tua teh. Di dok matu enak kon na berbeda, mau berbeda ya sama hati hau dina. Sada. Mau lodang mardame hamu peparaku nina na tua-tua. Mungkin rahato do mati. Nah, 2. Jadi kurang dojol masai murah-murah madok mati. Hape olah roh matiani mebiar. Itu mengenang mebiar. Udang dojol mama biar mati. Jala di bagasan turpukon si Elia nga madele ibana mangido asa mati ibana nga saibe Tuhan buak mahosakon alay ro Tuhani daong. Dang boy mati ala adong dope si ulahonon ni si Elia. Tuhan masih punya rencana, Tuhan masih punya visi, misi kepada Elia yang harus dia laksanakan. Kamu tidak boleh mati. Jadi aku pesongoni do martangan Tuhan. Unang jo mati au Tuhan. Arong do pipim bangunan di gereja niku. Asa tulus meniat Tuhan. Jadi masih banyak pekerjaan. Masih banyak ulaon na ikon si ulahonota. Martangia kita tu Tuhan. Asa dilehon gajang ni umur aka amang akainang. Alani i aka amang akainang. Taringo tu si Eliaon. Sada parsiajara matutu di pardalanan di ngulutan na poson ni Tuhani. Ibana parbarita na uli. Hiado hape madele. Hiado krisis. Hiado ibana nang mangido mate. Alay dang di luas Tuhani ibana mate. Jala ikon ulahonon na do ulaon nai. Di pardalanan ni ngoluna asa anggiat marparbue. Jadi hitape damang day nang ruas ni huria amang inang parhalado natarjo do hita tutu hobar tutopi minggutas sadarion mangihuton jala makobasi debata. Molo suku do damang day nang situhea do amu amang madile dak pala suku no kura do honon na do hea. Madile alaniaha hudang. Dang tado amang inang molo nunga situa dang adong besi taonon. Tohoro amang inang malu nga situa da kadong besi taonon. Asa hudok asa situa sudi hala amang inang. Daw nga tenang tong do adong si taonon. Malu nunga nang padita be inang nang pe pandita gudang do spikiran. Jadi setiap orang memiliki pergumulan hidup masing-masing. Terlebih dalam pelayanan di tengah-tengah gereja. Baik sintua, baik guru sekolah minggu, baik organis, baik song leader, baik panitia-panitia di tengah-tengah gereja, dewan-dewan sampai ke seksi. Mereka juga memiliki pergumulan ketika mempersembahkan dirinya untuk menjadi pelayan Tuhan. Mangihuto Tuhani, do makobasi Tuhani. Pasti do adong akasitaonon si pikiran dohot akalan na asingi. Nang si payas gareja be. Nang si palu giring-giring pe. Walau di tanah batu manupak kan.
Amlau dokon, dia koster taniku. Dokon nang panitaon. Koster alay hau saheli melayani pakabaru. Dia koster rokka si pais gereja. Habirang di bawah tu, di dokon ina. Koster si pangano duina. Daong si pais gereja dia niku. Non. Doa kalanas nang pemet ulau tai di huriai. Nang pelayan atau holam bagi-bagi acara di hudulan. Kon acara, mulu dihamit tuh acara dope dang boy dope live streaming. Dang adong jaringan. Wah, mau live streaming amang. Ido situ tuh. Mau do jaringan di utanamian. Jadi adong dope tugas citwei mabagi-bagi acara nang di bayam madi hudulan ni nomor nede. Nang peholani ulauna. Itu adalah pelayanan untuk Tuhan. Alani aka amang akainang di minggut tasadarion tarjo mahita mangihutod dohok makobasi Tuhani di pardalanan ni ngoluta jami taon dang holan tu aka pangula ni huria tu aka padita tu aka full timer alai tuhita saluhutna amanginang nang ruas ni huria. Di pergumulan ni si Elia di sarihot Tuhani do ngoluna. Nang pemadele ibana mangido mate ibana alai di dok Tuhanido oh Elia hehe maho jala mangan hehe maho jala mangan mau lapatan na desi Tuhan memperhatikan dia supaya dia hidup supaya dia bertahan hidup kamu harus makan sonari godang jol mamadele mau kok makan maul mangan atia manginang mulu dek nonekan mau liam mangan dak kubo di kotaon di huta-huta penga songoni mau lihat dak mangan hape ibe na jolo terima mang gadong do dihalang ninna na tua-tuai toho doi bolo di hutaan hata gadong silala ninna bah silala madok gadong uwi kayu bahasa kerennya talas gitu ya singkong mamang enang jadi kudang do tutu di bagasa tikyo jolma Ido, no ngamadele be, ola manga pedang olo be. Habi Tuhani madok, hehe maho, jala mangan. Asa margogo, mangula ulaon, ala ikorikok do mangan. Asa mangula ulaon. Hobar tu jamitay dang pula gacang be. Alana ngamale ikom mangan. Jadi songonima amang inang. Ido, hehe maho, jala mangan. Makan untuk hidup, bukan hidup untuk makan. Kita makan untuk hidup. Kita makan untuk bekerja. Kita makan untuk melayani. Amang inang. Alani i. Akapadita akasitua molo naik makobasi iko jolo mangan do. Asamargu. Asamargu go ibana. Sehat ibana mangula ulauna di tonga-tonga ni huriai. Aka amang akainang di pardalanan ni ngulut taon opartu topik minggu sadarion. Di jauhot Tuhani mahita. Asa mangihuton ibana. Satia mangihuton ibana. Jala makobasi ibana. Sotung mabiar hita. Alan ya na parjolo debatado pangalualuata. Molo cepak kita hamaulon mangalualu hita tu Tuhani. Unang tu Facebook. Mangalualu hita tu Tuhani. Ya, curhat hita tu Tuhani. Gudang sonari jolma curhat salah tempat. Dang tu Tuhani ibana curhat. Tu dia do. Tapaga cang madi rohata. Jadi Tuhani ma pangalualuata. Napa duahon. Debata napa tahu kita mangula ulaon na mauli amanginang. Songod dia pe dok-dokna. Songod dia pe maulna dipatau do. Songonau, di paborak huria maau tu Jakartaon, kurang lebih 3 minggu. Nah, songonam mamar jamita dohot madok akapimbangunan di tonga-tonga ni huriatai. Wah, Tuhan mampu doau. Soya au tu na Jakartaon na rohaku. Awala di hutan 10 tahun. Alai, martangyang tu Tuhan patau au Tuhan. Patau na posomon. Manang dia pe pakobasion di tonga-tonga ni huria. Dang lau tu hadiriota alai lau tu Tuhani asa marsangap guarni Tuhani. Ido tujuan ni pakobasyota amangina. Dang lau tu dirita. Dang alani sinamot. Alai asa marsangap do guarni Tuhani. Jala ido tutu di paingok matuhita marhite pengalaman ni si Elia. Di togu-togu Tuhani si Elia. Di dok borhak maho tu Damaskus tu Damsik. Nina dungi. Di dok miahima. Tolu halak Hasael, Jehu, Elisa, sikatna. Didok Tuhani do ibana asa mangula ulauna. Asa sahat di ula ibana tohonan nai unang madele. Unang so di tongadalan.
Molo di kota radang masa ya te manginang. Ale di piga-piga huria mungkin masa dosongoni. Ala dang mampu be mangula-ulaw na ninna. Molo bahasa garuga bahasa pangaribuan di dok motok maaw ninna. Madok stop atau resign. Ninna berhenti. Dang sanggup biaw na situa motok maaw. Atau madok motok. Di punguan ina pe. Dang tarihut to punguanon ganuk bulat seragam beru ninna. Motok maaw. Ali suku kamu dah. Molo adong keluarga ta par pengaribuan par sipahutar roh par garuga. Pasti do. Dua lapatan ni motok. Adong naking padita. Sian huta-hutaan. Didok motok. Berhenti. Resign. Ya. Atau madok motok. So maaw siya punganon nina. Doa kalana. So tungna. Sapala nang tajalo ulaw ni. Sapala nang masuk amang inang tupunguan ni parede. Manang kor ama, kor ina, kor lansia, kor lingkungan. Pertahankan. Untuk melayani Tuhan. Bukan untuk melayani orang lain. Bukan untuk melayani diri sendiri. Tapi untuk Tuhan dipertahankan pelayanannya. Napa tuluhon? Jepet nai namahon namanginang. Sai ditogu-togu Jehovah do. Sai dipatogu Jehovah do. Rohata marhapor siya. Dang si sada-sada si Elia mangalo parsobaun gana-ganaan manang baali. Ahamadido Jehovah adong do pepi tu ribu halak nai. Na so mangalo pit ulu nito na marsobat tu baal doho na sodung mangumma ibana. Elia sudah putus asa, aku tinggal sendiri Tuhan. Holan nama perberita na uli panurirang sudi nga marsopa tugana-gana buhana mo tumago na mamati aw. Daripada mati di tangan ni si Esebe lau tumagonan maaw mati di tangan ni Tuhan ini naruhan ni si Elia. Daong ni na Tuhan ni adong dope pitu ribu halak nai na somarsoba tu baal. Ima dongam. Ima mangapuliho. Ima patuguhon roham. Jadi saya di bait Tuhan itu. Jalan keluar solusi di patugu rohana na parpudi akaina debatama jo mamilit doho marsuru akana posona Elia. Ternyata Tuhan telah mempersiapkan penggantinya, penerusnya. Siapa namanya? Moloong ngatutubi maleon dang di bawah tobe isi guarna naking ngamanginang penerus ni si Elia Elisa. Elisa bawa manang perempuan. Walau nggak bingung bekan di hutan nami si Elisa buru-buru don nam segan bawa dotong Elisa bawa di parade Tuhani manang pelayanan pakobasion na continue estafet asa adong penerus. Jadi songok kami yang manginang nong jongjong kiado gedung sekolah minggui alay hola tiang na dope dung roau tu si hubereng-bereng matiangon. Dang boy HP sakidok mata langsung jadi ni naroh aku. Hubereng-bereng hupanok noti dang teba. Bangunan ni alay mo liate madi Tuhani nung nga besahat tu pengatahapan namangin na. Jadi pos doroh aku mulai seserpongon boy do mardinding. Dang pola jo karamik holan mardinding majo ate amangenang. Jadi songoni matutu estafet kepemimpinan pelayanan sian nadi jolo tuh karena budi diteruskan. Sotung adong aka parhalado aka situa aka uluan huria nama dok molodang au uluan. Nina dang boy bangunan non nina. Hape nga Jepang priorisasi. Nga 2 periode ibana hobar tu aturan ikon margati. Dang ikonao do sadok uluan huria parhangir nina di hataan ikonao do saha tu namate ina. Tapi adong dua kana poso na mampu. Kaderisasi. Ada penerusnya. Dia sudah habis masanya. Ada penerusnya. Setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Jangan pertahankan satu nama te ikonau do opung nami do pajong joko gereja ni nam se siswa bulu ni nam se ngabe. Jadi songoni matutu amang ada ekstafet pelayanan. Jadi imana di patupa debata tu si Elia, tu si Elisa, asa anggia tutu margo konasida. Om matutu parpudi sahali. Ima, dia mai pemilihan Elisa. Elisa dipilih Tuhani, uju marhua doa mangenang.
Uju marhua doa manginang dido si Elia memilih si Elisa. Uju maninggala ibana do 12 pasang horbonai membajak di sawah dengan 12 pasang kerbau horbo. Mau bahasa Indonesia naking lembu nina. 12 pasang 24 ekor. Kalau dirupiahkan kali 15 juta 1 ekor. Berarti sekitar 360 juta Elisa tinggalkan itu demi mengikut Tuhan. Ditadikon ibana do ulau nai di do ditadikon si Elisa maaka horboi daya 20 asa marlojong ibana mangihutun si Elia gudang jol mata rabat marminggu ala ni ulauna. Oh daw marmahan horbo daw dang pula marminggu juanon lari horboki ditako jol ma horbokin na ujung nadang marminggu ibana jok sehali do amang inang ulaota kesibukata mangabati lakata lao marminggu. Alan tatadik ko ni disariot Tuhan idoi songon si Elisa namana dikon ima horbonai lau mangihuton debata lau mangihuton si Elia makobasi tutuhani ditarik kodoi molo dihepekkan di sinamoton manang dimaterikan banyak itu tapi dia tinggalkan kesibukannya, kesejahteraannya. Mungkin amang inang juga seperti itu. Amang inang sintua adalah pekerja-pekerja. Amang inang song leader dan pelayan-pelayan memiliki pekerjaan lain. Apa yang dia cari di gereja ini? Hutadi kodo ulaku asaboyau latihan, asaboyau sermon, asaboyau latihan musik, asaboyau latihan song leader nina. Gumodang hepeng na sinamuk na dijabu alu ditadik kodoi demi melayani Tuhan. Taida matutu ido naniulani si Elisa jala ibana hormat patun marnatoras ibana. Ada orang sobor hak ibana amang inang. Dido ibana do. Waloas au jolo mangumma damang dohot dainang. Ya do ta umma natorasta. Dakya. Ya do te. Sotung dua te natoras ni jolma di umma. Natorasnya sendiri dang di umma. Oh lu semua di selama hari Minggu eda cipiki. Ya, di gereja orang lain dia salam di umat selama hari Minggu eda cipiki alai amat tai manang inatai di jabu dang di umat selama hari Minggu nih. Hido, ay hatan ide batadon nama dok naking luas maju mangumma damang dohok dainang. Lapatanda di si ibana tutuma ibana sahalak yanakon na hormat tunaturasna. Meminta restu kepada orang tuanya untuk melaksanakan pelayanannya dan pekerjaannya. Karena di balik kesuksesan seorang anak itu adalah doa dari orang tua. Jadi aka napa sebelum aka remaja ingok mai. Di balik kesuksesan seorang anak ada doa orang tua. Alan sotung do jolman asing di umma alai uma dohok baba dang di umma iko parjolo do natoras niba pinarsangapan ni umma nasida asalas rohana alan aka amang akainang marlas ni roha mahita mangihuton tuhani songon Elisa jala toktong mahita porsea di padonganion ni tuhani na toktong do diramoti parngolota disarihon diuduti hosata jala dilehot tuhita jaminan pangaramotion paso-paso padonganion na amen martangyang mahita. Tuhan debata Jehovah mauliate ma Tuhan didinggan ni basam na mangaramoti hami nunga sahak barita na uli Tuhan. Sa anggiat homa na margogoyhok kami. Di na mangula sa luhu na ulon namin si kanopari. Tarlu mobi mangihutok ko. Dohot makobasiho ali Tuhan. Tuhan pasu-pasu mahuriamon. Do sudirwas ni huria. Siya nakadakdana na met-met. Rodi aka na poso bulong, rodi aka ama ina, doho na tua-tua, na sudah gogo toktong do pasatami toho. Molotong adong aka ruas ni huriamon, na di bagasan parsahiton piak di podoman na, ramoti maali Tuhan, pasu-pasu manasida, lehon mahahi pasu, jala huma na madawni, pasu-pasu ma program ni huriaon ali Tuhan, di tonga-tonga ni huriamon, o mana mga ramoti, na mamasu-masu aka pangulan, ni huria aka amang inang padita do amang inang situa nang sudetahe na
melayani di tengah-tengah ni huriamon. Atau ngale Tuhan pargugui mahami madalani ari-ari ni ngulu nami. Jalo matang yang namion mangasahon Yesus Kristus si paluahami mau liate madiho. Amen. Marende mahita tapasaha ma pilata. Tatangya koma peleata. Ale debata amana mina di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohok nasa uli basa na mauliutus. Upasatami masyan na nileho mituhami pilihan na mituho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramot ya sa uparasya kami pilihanon.
patibulhon harajom mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalamu tada hami godang ni sileho-leho mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale aman nami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaonmu, say sau malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor homadame na tutodim. Amen.
Engkau sidang hadapi, dan di bimain mangguhi awak, manggungkui honang nampak sama, asana padi ngoluko, mai masahat di surga awak, pakuli mau Tuhan, narade tumangihon hata, sai tu pahiruasmu Tuhan, nauasan nuaing di hata, sai patah